Haino hailam sogo khajani takote bukuk songrongno somung channel tinike tui phaijao ka jagur bahan songnan hinai asuk jagur kotoma ani jibono tini no puila chanai nahadi mohai kotoma একদম বখরক কটমা নাহাদি কোনো বাহান করেও কোনো কাজ সুগিয়া বখরক hingke tai nahadi bofon bosida koto koto a kotor bahan hai nongi tongka hingke parao pukhrio romui manu hinai an logisong tui pheke waisipano bobo chaya khupo chai nai lene hne tui pheke angka angbo tini no puila sobo songnai tini no puila chai bonai nai ke nahadi ang poriskar kai suka tam bai suka hangkai bini bukur to phele phele ba ang sombai waisano sombai hupreka bukur no tai chakur bai bo hupreka kaisa kaisa kai bukurong no tai tuitung lulu khai bo suka hingke poriskar kai no phele phele saka gai suka norok nugui tongkhana agi bahai tabuk bahai ekdom kufur poriskar kai suka গাছ गोबांमा तो आं एकलगे संया अबनो अर्धेक संनाय अर्धेक तन्नाय नाहादे आं जे संजांनाय नखाय समबाय सुतै बुलै तनिखा अबनो ताबुक बाजिनाय हिंखे आं बाजिनायनि बागै काराय बक्स हाका काराय अब थकनुं खांखाय ताबुक तृक रनाय नाहादि एकदम आ कतर बाहान हाय कातला बाहान हाय नंगै तंखा मो हायकेसके कटर ओंखा आं नुगिया खवासो कतर তারপরে এঙ্কাই তিনি no sabo sanai puila mahai jagur bahan jagur gang jagur ni hanpu obono ge obono no tabu baji granai ta ge o jagur bahan rong ge serai rong no sar khai belai na kaham tam ba ge busu kuri kesaro simi se bini busu ge saro thogota bahan mamang busu kuri ni bagai ge ang kesa ka baisa di ge te baisa fili reka oba hege na jotono sher baise nai hingke pias bai songnani hinai pias rakha tei kuno songe riya pias bai simino songoi sana hinai ke pias bai sai naigire na hinai ta motom khaiba kothok kai de sai mano hinai wan sugoi pias bai simino boko bai khaisana hangka tei kuno alu rok tei kuno riya hinai ke tabu pias no puila baji granai pias no kacha khai baji granai ta ke puila pias no tabu jotono obo haike norom khlaibai granai nahadi abo jotono ang baji uiti sabai kya mohaike kacha khlaiye pias norom khanga ang hasing bai moso huljang no rekha risumbo rekha kisa angoro hingke tabu obono mufunai jotono pias no norom khaba obono baja kacha khainai tai moso ba gothong bahairok boro honai mohaike no yoge kaisa koimung norokni thani norok jodi na ani channel katalangei tongkhang norok ani channel subscribe khairedi tai ani video no like didi tai share khaidi nongni friends tai family rong no singno hambai tai comment senya bata pokdi o jagur bahan tamo bai chakhai thokno ang to tini se phas janai aboni baga ang pias bai chana naikha nora no comments khai seidi ang tai next time rogo ang tam bai chakhai te bo thoknai nora waisipana chada chakha ambor norok ano comment khaisadi ge nahadi ang som rekha ang asung mui rok riya ang pias be simisi boko bai khisa na hnai ang chamus kuplung khaiye som rekha ek chamus amon kolmani yagulo kang jira powder rekha tarpore ke satui bo rekha tarpore doina powder rekha tarpore hangai mosok thei guri bo rekha obono rubui tabo kahamkai fry khaijaonai gothong bahai mosla ni gothong bahai ro rohonai haino haya bahai kai hingke obono mumfunai ta kacha khlainai o mosla no bo mane hor kom khaina ang tabu tonei rekha hingke nahadi abon pore hinga kai thoka saka sarapnani chengkha mane no mosla rok mungkha ke tabu o jorawa ang tui kisi sa reirwana tui renai tabu muibu tui renai ang tui thanda no rekha muibu tui thanda no rekha gam su rekha ang bati thaini tui rekha ke tabu kisa kol nai kolei kutuk renai kutuk mani yagulo hongke are renai abahai ta nahadi hingke obbo tui rephano ang phranai khibenai haino hai taisa aro rekhai kutuk khai to bo haino hai ranai blaban bagai nahadi kutukma bo balo kha nga tabu o jorao are risinai ano jotono reidi baisinai ano reidi wo jagur bahano reidi wo tabu kisa kol nai koli kutuk renai tebo kaham kai jagur bahan rogo butini test rok hamnani bagai
hingke ani test bo o bwtui rogo nangnani bagui hingke nahadi kutungmang ran kha tabo koli naigena nahadi ekdom gono wngkha hingke hor off khaike hingke tebo bo bwtui tongla tebo gono wngoi thanai aboni bagui ang tabo hor off khlai riri sinai tai bono songliya hor off khairika ang tabo hor off khaimani yagulo hingke doina blai ririgena kisa ekdom bazaro kwlui kahama nongkhor tongo ekdom dam doina blai ebong kwbangma ruino chanai angkhe doina blai rok belai motom jago thobo thogo hingke kolyawi obono kholobi rwkhaibo doina blai munai haifano angkhe kisa kolui riroano nahadi kolui ririkha tabuk obono 15 minute tonai kolmani yagulo nahadi doina ruwi ang jotono kolui ribaikhe motom jib wngoi tongkha khakhayo norok buji mankhana hnai taisa norok bai malai phina haino hai next video o tini ni bagui singsitung hambai।